Idikke aide sabe he pale. Kono jalo reaction nei. Sigon sagon ekkan het gocchonge, tomaloi share gocchonge, hi hi lageyong. Se modde muris gacchun olode ikke oyonne aide. Muris se nai chong. Igun olode Japano muris ai ugudo uri doronne, mane buduani tole, tara, iye, buduani tole murisun ugure igun nahi mane jal, jal hobor pange ai more hoyonne. Mane igun bole jal. Belan jatte ekka hobalan jole. Belanot pujjede. Iyot olode mui tin jador olode muris annong. Se modde mane ibe bile jal, senotte mui ibe bej guri annong. Ar ibe olode ui Balusuri murijo dokke. Sigon sigon. Ar ibe olode duniye dangor muris. Dor gore para homma homma on. Iyot aro no degette bor bor on igun. Judiyo ba bidire hissu nei, temon jal nei. Icche olode sini nejembe igun. Jal nei di sedotte gom no lagede hom noi. Idikke aide sabe he pare. Kono jalo reaction nei. Hi ai bara sibe bile bego jallo. Nei, nei darane hono rokom hana. Tarporeyo mane lageyong bidai helottun tuli tuli he pare. Ne ibe hono rokom ekka jal pude. But mui je porimanot jal hang, se porimanot mor jal no pude. Ar jigun agon ekku age degelung. Jalor bas kajo nei. Ei ugudobo hono rokom ekka jal. Mane Japani gune olode totally jal hei no paron. Senotte tara murichuno sikke. Ar hoi ekko muris agonde do puro mane gal gal hei pare, sikke jal nei. Ar se pore sigon muris gach, mane jumo murijo dokke gurinei, muris dori docchonne ai, sikke sara bejodonne, sikke degine dibe anno, ani siyonge ai hikke on. Sigun tomare dege sang de, hati jummo muris. Ei se sigun olode jummo murijo dokke lageyonni, sigon sigon guri je jal agon. Gacchoyo badi. Sibe ekko, arekko olode ibet. Dibe rageyonge. Dekkeyo dol jagade sigon sagon. Mane lageyong bidai je hepiyong, siyan ai sattok. Bye bye.